Homo sum. Durant que je vivais, ainsi qu'en plein désert, dans le rêve, insultant la race qui travaille, comme un lâche ouvrier ne faisant rien qui vaille, s'enivre et ne sait plus à quoi l'outil lui sert. Un soupir, né du mal autour de moi souffert, est venu des cités et des champs de bataille. Poussé par l'orphelin, le pauvre sur la paille, et le soldat tombé qui sent son cœur ouvert. Parmi les douleurs qui dressent en paix sa tente, d'un bonheur sans rayon joue et se contente, stoïque, impitoyable en sa sérénité. Je n'ai puis, ce soupir m'obsède comme un blâme, quelque chose de l'homme a traversé mon âme, et j'ai tous les soucis de la fraternité. La patrie. Viens, ne marche pas seul dans un jaloux sentier, mais suis les grands chemins que l'humanité foule. Les hommes ne sont pas forts, bons et justes qu'en foule, ils s'achèvent ensemble, aucun d'eux n'est entier. Malgré toi, tous les morts t'ont fait leur héritier. La patrie a jeté le plus fier dans son moule, et son nom fait toujours monter comme une houle de la poitrine aux yeux l'enthousiasme altier. Viens, il passe au forum un immense zéphyr. Viens, l'héroïsme part dans l'air qu'on y respire, secoue utilement les moroses langueurs. Laisse à travers ton luth souffler le vent des âmes, et tes vers flotteront comme des oriflammes, et comme des tambours sonneront dans les cœurs. Un songe. Le laboureur m'a dit en songe, fais ton pain. Je ne te nourris plus, gratte la terre et sème. Le tisserand m'a dit, fais tes habits toi-même. Et le maçon m'a dit, prends ta truelle en main. Et seul, abandonné de tout le genre humain, dont je traînais partout l'implacable anathème, quand j'implorais du ciel une pitié suprême, je trouvais des lions debout dans mon chemin. J'ouvris les yeux, doutant si l'aube était réelle. De hardis compagnons sifflaient sur leur échelle. Les métiers bourdonnaient, les champs étaient semés. Je connus mon bonheur et qu'au monde où nous sommes, nul se peut vanter de se passer des hommes. Et depuis ce jour-là, je les ai tous aimés. L'axe du monde. Atlas porte le monde et, les poings sur les reins, suant, le front plissé, le sang à la narine, il pleure, et dans le creux de sa grande poitrine, appuie en gémissant sa barbe au rude crin. Debout, forger des socs, des leviers et des freins, crie Atlas aux mortels que le travail chagrine. Les bêtes, les forêts, les champs et l'eau marine, subjugués, ou feront rivaux des dieux sereins. C'est moi qu'ils sont chargés de la plus lourde tâche. Auriez-vous à ce point-là, mes féconds et lâches, de rester fainéant quand je peine pour vous? Dresser une montagne ou quelque énorme ville pour égaler les dieux et rendre moins stérile le labeur éternel de mes fermes genoux. La roue. Inventeur de la roue, inconnu demi-dieu,
qui le premier, ployant et souple et fermérable, créa cette œuvre antique, œuvre à jamais durable, ce beau cercle qui porte un astre en son milieu. Par Orphée et par toi, par la lyre et les cieux, l'espace au marbre lourd n'est plus infranchissable. Et nous voyons glisser comme l'eau sur le sable les pierres que leur poids arrivait au même lieu. Quand la terre frémit d'un roulement sonore, l'élite des coursiers dans les enfers t'honore, au souvenir des chars qu'entraînaient leurs grands pas. Mais que la roue au char de l'Olympie était lente. Regarde-la qui vibre et fuit, toute brûlante, d'une rapidité que tu n'inventas pas. Le fer. Nous avons oublié combien la terre est dure. Au palan de nos bœufs, le fer tranchant du soc, lentement retournant le chaume et la verdure, la divise et soulève un gros et large bloc. Sur la beurre, dont les mains saignaient, le fer l'endure. Plus souple que l'ormeau, plus ferme que le roc, il tient sans trahison, tant que sa tâche dure. Patient sous l'effort, inaltérable au choc. Oh, vous tous, bienfaiteurs par amour au génie, de tous les temps, de race ou maudite ou bénie, sans choix je vous salue. Et, si j'osais trier, j'admirerais surtout les nouveaux qu'on renomme, mais je proclamerai premier sauveur de l'homme, ce Balkan, l'enfant du premier meurtrier. Une damnée. La forge fait son bruit, pleine de spectres noirs. Le pilon monstrueux, la scie âpre et stridente, l'indolente cisaille atrocement mordante, les lèvres sans merci des fougueux laminoirs. Tout hurle, et dans cet antre où les jours sont des soirs et les nuits des midis d'une rougeur ardente, on croit voir se lever les figures de Dante qui passent, interrogeant d'éternel désespoir. C'est l'enfer de la force obéissante et triste, que l'ennemi toujours me pousse ou me résiste. Dit-elle, n'ai-je point débrouillé le chaos? Mais l'homme, devinant ce qu'elle peut encore, plus hardi qu'elle et riche en secrets qu'elle ignore, recule à l'infini l'heure de son repos. L'épée. Qu'est-ce tranchant de fer souple, affilé, pointu? Ce ne sont pas les flancs de la terre qu'il fouille, ni les pierres qu'il fend, ni les bois qu'il dépouille. Quel art a-t-il servi, quel fléau combattu? Est-ce un outil? Non pas, car l'homme de vertu, l'aborde. Ce n'est pas la sueur qui le mouille. Et ce qu'on aime en lui, c'est la plus longue rouille. L'âme aux éclairs d'azur et de pourpre. Qu'es-tu? Je suis l'épée, outil des faiseurs de suaire, et, comme les bouchoirs aux mains des statuaires, je cours au point des rois, taillant l'homme à leur gré. Or, je dois tous les ans couper la fleur des races, jusqu'à l'heure où la chair se fera des cuirasses, plus forte que le fer, avec le droit sacré. Ô conscrits, tant que vous marcherez sous le soleil des plaines, par
par les mauvais chemins poussant les lourds canons, aux frères dont les rois ne savent pas les noms et qui ne savaient rien de leur subtile haine. Tant qu'au hasard frappé par les armes lointaines, ou parmi la mêlée aveugle et sans pardon, vous mourrez dans l'horreur de tous les abandons, altérés et rêvant aux natales fontaines. Nous lutterons aussi, nous qui sommes restés, nous n'achèterons plus de l'âge volupté aux fils des paysans vainement économes. Mais nous travaillerons, tourmentés du remords, d'avoir payé le sang des autres jeunes hommes, et peut-être aurons-nous nos blessés et nos morts. Chagrin d'automne. Les lignes du labour dans les champs en automne fatiguent l'œil, qu'à peine un toit fumant distrait, et la voûte du ciel tout entière apparaît, bornant d'un cercle nu la plaine monotone. En des âges perdus dont la vieillesse étonne, là même a dû grandir une vierge forêt, où le chant des oiseaux sonores et purs vibrait, avec l'hymne courant, le clair feuillage entonne. Les poètes chagrins redemandent aux bras, qui font ce plat désert sous des rayons sans voile, les vertes nuits des bois que le soleil étoile. Ils pleurent, oubliant, dans leurs soupirs ingrats, que des mornes sillons sort le pain qui féconde, leur cerveau dont le rêve est plus beau que le monde. Dans l'abîme. Le fond de l'océan ravit l'œil des sondeurs, mystérieux printemps, Éden multicolore, qui tressaille en silence et ne cesse d'éclore, au frais courant, zéphyr des glauques profondeurs. Lourd oiseau d'un ciel vert, d'innombrables rôdeurs, dans les enlacements d'une vivante flore, et sous un jour voilé comme une pâle aurore, glisse en aspirant les marines odeurs. C'est là qu'immense et lourd, loin de l'assaut des ondes, un câble, un pont jeté pour l'âme entre deux mondes, repose en un lit d'algues et de sable nacré. Car le foudre qui hier l'homme au cieux à l'apprendre, il a fait maintenant au fond des mers descendre, messagère asservi à son verbe sacré. En avant. Il est donc vrai, la terre est si vieille, oh, raconte, comme elle a trouvé son solide contour, le vaporeux chaos, sa lutte avec le jour, l'universelle mer, le sol herbeux qui monte, l'affreux serpent ailé, le pesant mastodonte, puis l'air pur, le ciel bleu, la rose, Ève, l'amour, le monde entier qui marche en avant sans retour, appelant et certain que son écorce compte. Dis-moi surtout, dis-moi qu'il ne s'est point lassé, qu'il aspire au fond d'un éternel passé, au terme indéfini de sa beauté future. Ô savant curieux, mais dur, qui souleva les langes chauds encore de la vive nature, prouve au moins l'idéal, si tu ne le sens pas. Réalisme. Elle part, mais je veux, à mon amour fidèle, la garder tout entière en un pieux portrait. Portrait naïf où rien ne me sera soustrait, des grâces, des défauts, chers aussi, du modèle. Arrière les pinceaux, sur la toile cruelle,
le profane idéal du peintre sourirait. C'est elle que je veux. C'est elle, très portrait, belle d'une beauté que seul je vois en elle. Mais au soleil, ami qui la connaît le mieux, qui prête à son cœur, quand nous sommes ensemble, tes rayons les plus purs pour luire dans ses yeux. Artiste dont la main ne cherche ni ne tremble, viens toi-même au miroir que je t'offre imprimé, chacun de ces rayons qui me la font aimer. Le monde est nu, entouré de flacons, d'étranges serpentins, de fourneaux, de matras aux encolures torses. Les chimistes sont dans les caprices des forces, leur imposent avec art des rendez-vous certains. Ils règlent leur amour jusque-là clandestin, devinent et fait agir leur secrète amorce, les unit, les provoquent à de brusques divorces, et guident utilement leur aveugle destin. Apprends-moi donc à lire au fond de tes cornues, au sage qui sait voir les forces tenues, l'intérieur du monde au-delà des couleurs. De grâce, introduis-moi dans cet obscur empire, cette réalité sans voile que j'aspire, trop belle, l'apparence est féconde en douleur. Le rendez-vous. Il est tard. L'astronome aux veilles obstinées, sur sa tour, dans le ciel où meurt le dernier bruit, cherche des îles d'or et, le front dans la nuit, regarde l'infini blanchir des matinées. Le monde fuit pareil à des graines vannées, l'épais fourmillement des nébuleuses lui, mais, attentif à l'astre échevelé qu'il suit, il le somme et lui dit « Reviens dans 1000 années ». Et l'astre reviendra. D'un pas ni d'un instant, il ne saurait frauder la science éternelle. Des hommes passeront, l'humanité l'attend. D'un œil changeant, mais sûr, elle fait sentinelle. Et, fût-elle abolie au temps de son retour, seule, la vérité veillera sur la tour. Les téméraires. Du pôle, il va tenter les merveilleux hivers. Il part, le grand navire, une puissante enflure, au souffle d'un bon vent lève étend la voilure, sur 3 baumes apportant 9 vergues en travers. Il est parti, là-bas, au soleil, dans les airs, traînant son pavillon comme une chevelure. Il a pris sa superbe et gracieuse allure, et du côté du nord gagne les hautes mers. D'un œil triste, je suis au loin son blanc sillage. Il va sombrer peut-être au but de son voyage, par des géants de glace étreints de toutes parts. Et près de moi, debout, l'enfant du capitaine, dans la brise ravie vers la brume lointaine, agite dans son cœur d'aventureux départs. La joie. Pour une heure de joie unique et sans retour, de larmes précédées, de larmes suivies. Pour une heure tu dois aimer la vie. Quel homme, une heure au moins, n'est heureux à son tour? Une heure de soleil fait bénir tout le jour, et quand ta main serait tout le jour asservie, une heure de tes nuits ferait encore envie aux morts qui n'ont plus même une nuit pour l'amour. Ne te plains pas, tu vis, plus grand que misérable,
Et l'univers, jaloux de ton cœur vulnérable, achèterait la joie au même prix que lui. Pour la goûter, si peu que cette ivresse dure, les monts accepteraient l'éternelle froidure, l'océan l'insomnie et le désert l'ennui. Ô désir, ne meurs pas encore, ô divin désir, qui sur toute chose va battant de l'aile et devient plaisir dès que tu te poses. Odeur curieux, es-tu lasse d'ouvrir les lèvres, les roses? N'as-tu désormais rien à découvrir au pays des causes? Couvre de baisers la face du beau, jusqu'au fond du vrai porte ton flambeau, fils de la jeunesse. Encore des pensées, encore des amours, que ta grande soif s'abreuve toujours et toujours renaisse. À Auguste Brachet. Ami, la passion du Verbe et de ses lois nous obsède tous deux. Toi, d'une oreille austère, tu scrutes savamment le son dépositaire du génie du cœur des hommes d'autrefois. Tu sais sur quel passage appuie au cours la voix, sous quelle fixe règle le mot vibre et s'altère. Moi qui, sans le sonder, jouis de ce mystère, je nombre le langage en comptant sur mes doigts. J'observe à mon insu les lois que tu démontres. Je devine les mots, leur divine rencontre, le secret de leur vie et l'art de les choisir. Échangeons nos travaux pour adoucir nos veilles. Dis-moi la discipline et les mœurs des abeilles, et je recueillerai leur miel pour ton plaisir.